Nyob zoo na, hnub no kuv coj peb pais saib ib lub zos na, ntawm no yog ib lub zos Noom Hees na, nyob rau ib ntu yav tag los thaum tseem nyob rau xab phaj pus kas tib mas tib neeg coob kawg nkaus li, tiam sis mas tau ib ntu no ces tsis muaj tib neeg li lawm. Vim yog hais tias tau ib ntu no ces tib neeg muaj muaj mob tsis tshuam zoo nkauj ua rau tib neeg ntshai ntshai tsis tau luag tawm mus sib phua phaj mus hauj lwm li. Kev tsheb ces nphob xuav li no xwb, tsis muaj tib neeg caij tsheb lawm, ntev loo mam li pom ib lub tuaj xwb. Ces hnub no wb ib kwv tij na, coj nej mus saib cov tib neeg peb cov Hmoob nyob rau ntawm no ntshai ntshai, ces khiav hauv zos ib txhia khiav tag lawm tsis nyob hauv zos na. Tej tsev no ces tsev qhuav lawm xwb, tsis muaj tib neeg nyob lawm na. Mab das tas tsam no mas tib neeg tuaj si ntawm tshav npas no tuaj ncaws npas thiab ntaus npuj puag tom ntug hoob kas npab tod coob coob, tiam sis hnub no, ob peb hnub no tsis muaj tib neeg li lawm, ntsiag to li ntawm no lawm xwb. Ntsia taug kev no los yeej tsis muaj lub tsheb tuaj li, ho yeej tsis pom ib tug me nyuam yaus tawm tuaj si li. Yav tag los mas me nyuam yaus coob coob mas caij tsheb ntu kev no ces yeej tsis zoo caij tsheb kiag li. Me nyuam yaus ces ua si heev li heev, ho tib neeg los nyob coob li coob ntawm qhov rooj ntawm nab npab no ces tib neeg coob li coob xwb, tiam sis tau ib ntu no ces tib neeg nkaum tag li na. Cov nyob hauv tsev ces nyias nyob nyias vaj nyias tsev, hauv tsev no twb tsis tau luag tawm nraum zoov lawm. Ho zoo li tej yim no ces twb tsis muaj tib neeg nyob hauv tsev na, lawv twb khiav pais nyob liaj nyob teb tag, tsis tau luag los tsev li lawm. Yog no ces zos ces nyiaj ngaum kawg nkaus li na, ntsiag to li no xwb. Yav tag los mas sawv ntxov tsees li tas tsam no mas tib neeg coob heev na, tiam sis hnub no tau ob peb hnub no ces tsis muaj tib neeg li ntawm no li lawm. Saib ob peb yim ntawm no na, cov no ces yog tej zaum lawv mus ua liaj ua teb tag lawm, lawv mus nyob liaj nyob teb tag lawm, tsis kam los nyob hauv zos lawm, rau qhov tias nyob hauv zos ces txawm yus caiv yus tsis mus tom luag los luag yeej yuav tuaj ntawm yus. Yus cheem tau yus cov me nyuam tsis mus ua si tom lawv los lawv cov yuav tuaj ua si ntawm yus cov ces coob coob kawg nkaus li tsis tau luag li ces tib neeg tsis nyob, lawv tsis nyob tsev tag lawm. Rau qhov tias tib neeg ib yam ces lawv tuaj txog lawm, lawv tuaj ntawm yus lawm ces yus yeej tsis zoo muab kom lawv rov qab mus tsev, lawv tuaj nrog yus tham ces yus yeej tau nrog lawv tham, yeej tau muab hais los ces peb Hmoob nyob pem toj siab ces hais lus yuav tsum txawj siab hais lus xwb, tsis muaj ib zaug tias nyias yuav nyob nyias dub txig, pom ces yeej sib hu luag ntxhi ntxhi xwb. Ces tsis zoo ua li cas ces yog lawv tuaj ces tau nrog lawv tham ces thiaj li txiav txim siab mus nyob liaj nyob teb tag. Nyias nyob nyias vaj nyias tsev los muaj ib co yeej yuav tuaj li, ib txhia ntshai ib txhia tsis ntshai ces yuav tuaj ces tsis tshua zoo nkauj ces nyias mus nyob nyias tag lawm. Tam sim no ces tshuav dab qhuas zov tsev lawm xwb na. Phua ua ntxaij pawg lug rau qhov rooj li ntawm no ces tsis muaj tib neeg nyob tsev lawm, tshuav dab qhuas nyob zov yus lub tsev qhuav li no lawm xwb. Feem coob ces sau niam txiv tub tag nrho mus nyob tom liaj tom teb, es txhuv ub no mus noj tom liaj tom teb ces tsis los hauv zos li na. Yog no ces ntsiag to li no, qhov rooj twg los kaw nti li ntawm no xwb. Tshuav tsawg yim kawg nkaus li na. Peb zos no ces kav tias 100 tawm yim tiam sis nyob ntshe tsuas yog li 50 tawm yim tej thiaj tseem nyob hauv zos na. Tsev ces kaw rooj tag li ntawm no, lub twg los zoo li lub twg xwb, ntsiag to tsis hnov ib tug neeg qw lawm. Tsam no wb taug kev tuaj txog rau ntawm ntu peb qab zog ntawm no, ntu lawv ua zov ua daj ntawm no. Ua tus daj ntawm no thaiv tsis paub tias xyov yog caiv kom txhob muaj covid los xyov yog caiv kom muaj covid na. Cuag tua npua noj ntawm no xwb. Thaiv zoo kawg nkaus li na. Hnub no ces peb tawm tsis tau li ho tsis pub neeg los li nkag li thiab. Tiam sis cas cov tuaj thaiv tuaj zov no los yog nyob coob li. Lawv ntaus phaib ntxiv lom zem, hnov tias tuaj nyob no ntaus phaib cov no ntshe lom zem heev na. Saib cov tsheb ntawm no seb leej twg puas paub tias yog leej twg cov tib neeg ne. Paj kaj hab qhu noj qhaub nais npab, koj ntaib hab a nub nyaj huaj kas tab phaj nyaj qhau vij. Muaj npawb thau nais npab na. Tso npawb xov tooj ntawm no, leej twg xav mus dhau no pem ces hu rau nais npab yom, tus npawb ntawm no yom. Tsis pub leej twg tuaj mus hauv zos na. No kuj yog ncaim rau peb lub zos muaj ob sab yom, ib co yog ib co Hmoob lub tshab nyob rau sab pem no thaiv, sab pem no tsis pub mus rau pem hab, sab pem los thaiv ho sab tom no los thaiv, thaiv tag nrho na. Txuas ntxiv ntawm no wb coj mej tuaj saib li no xwb, ncig saib hauv zos hab saib daj li no xwb. Txuas ntxiv ntawm no kuv coj peb pais saib cov tuab neeg ntshaw Covid tsis mus nyob tim teb na. Wb taug kev no mus rau puag tim, yuav mus saib seb muaj pes tsawg yim nkaum rau tim teb tsis kam luag mus tsev na, rau qhov tas tom vaj tom tsev ces tsis tshua muaj tuab neeg nyob lawm. Phem coob ces ib nrab nkaus na, peb lub zos ib nrab nkaus tsis mus nyob laj nyob teb tag, tsis luag hauv zog lawm, tsis tau luag nyob hauv zog na. Taug txoj kev no mus rau kwj ha puag tid, yuav mus saib seb ho zoo li cas rau sab tid na. Ntawd los peb mus ncig saib ua ke seb peb cov Hmoob kws tsis mus nyob rau nruab laj nruab teb ho muaj pes tsawg yim nyob rau qhov khej ze ntawm peb no, rau qhov tas ib txha mas laj teb nyob dleb ces mus dleb lawm, tab sis ib txha tseem nyob ze ze ntawm tej no xwb. Kuv coj mej hab cov phooj ywg txhua leej txhua tug mus ncig mus saib ua ke na cov phooj ywg na. Cov tsheb uas nej tau pom ntawm no yog cov tsheb uas lawv tuaj nyob rau nruab liaj nruab teb na, ces kev tsheb tuaj kawg li no ces lawv muab tso rau li ntawm no. Ntsis li qhov no rau puag pem na, lawv tuaj nyob rau pem lub tsev puag pem no thiab. Ces kuv coj peb mus saib kom ze ze puag pem kiag na, lawv tuaj nyob pem no. Caiv Covid, rau qhov nyob rau tim zos ces caiv tsis tau tib neeg coob coob ces yus tuaj nyob yus ib ob yig no thiaj li ntsia rau yim puag tim no thiab na. Lawv kuj tuaj nyob tim no li ntawm no, ua tsev nyob li ntawm no. Tuaj nyob no ces yus nyob yus li no tsis rov qab mus vaj mus tsev li na. Nyob thaum twg no hais tias tsis muaj kab mob Covid los yog kab mob vais las lawm mam li rov qab mus tsev, rau qhov tias tsis tau luag mus nyob tom tsev lawm. Zoo no ces mus txog tom tsev los tsis tau luag thiab. Ces tuaj nyob li no thiaj li pov phais rau yus tsev neeg thiab thiaj tsis muaj mob na. Yim ntawm no yog yim thib ib na, soj qab saib txuas ntxiv ntawm no, kuv coj peb mus saib txuas ntxiv ntawm no tseem tshuav cov tsev liaj tsev teb ntau ntau nyob raws lub kwj ha no rau puag pem ub, kuv tseem coj peb mus saib txuas ntxiv na. Mus no rau pem seb ho tseem yuav tshuav pes tsawg yim thiab. Lawv tuaj nyob no ces ua kiag lub neej nyob ib yam yus lub vaj lub tsev kiag ntawd na. Sau hlo yus cov neeg tuaj nyob li ntawm no. Txuas ntxiv ntawm no kuv coj peb mus saib txuas ntxiv yim thib ob na, yim ntawm no yim thib ib xwb, saib seb yim thib ob ho nyob zoo li cas thiab. Yim thib ob yog yim tim no na. Muaj ob yim na tim no na, yim thib ob thib peb na, ib yim nti kiag tsob xyoob tid lawm, tsob xyoob nti lawm. Lawv tuaj nyob tim no tau ntsiag to li ntawm no. Coj qaib coj os tuaj yug ces tuaj nyob ua liaj ua teb, muaj mov noj, muaj zaub noj, ua zaub li ntawm no, muaj zaub noj, muaj mov muaj dej haus lawm ces rov qab tuaj nyob ib yam Hmoob lub neej ib txhiab txhis nyob pem roob na. Tag nrho pab niam txiv tub tuaj zaum pawg lug li ntawm no, tshav kub ces zaum pawg lug so li ntawm no, so txaus ces rov qab mus ua liaj ua teb dua xwb. Lawv tuaj nyob ntawm no, lawv kuj nyob tau lom zem xov npo thiab na, rau qhov tias lawv tsis yog ib yim me me, lawv tuaj nyob ob yig thiab kuj ho coob coob kawg nkaus thiab, lawv tsev neeg ces kuj coob coob ces lawv kuj nyob lawv li ntawm no thiab. Peb Hmoob ces lub neej ces muaj tib neeg coob coob, ib yig los twb coob coob ces nyob qhov twg los zoo nkaus twb coob coob kawg nkaus na. Tsis zoo li mab sua nyob nram nroog muaj ib yig no muaj ob leeg peb leeg plaub leeg tsib leeg xwb na. No ces kaum tawm leej kaum tawm leej xwb ces coob kawg nkaus li thiab. Txuas ntxiv ntawm no kuv coj peb mus saib txuas ntxiv yim thib peb na, seb yim thib peb tom ntej no ho yuav nyob zoo li cas thiab. Ntawm no yog peb yig tuaj nyob no na, plaub tsib rau, tuaj pom li ntawm rau yim no lawm yom. Ua cooj qaib me me ais rau ntawm no tau qaib tau chaw pw na. Lawv tuaj nyob li no ces lawv kuj ua chaw ua zaub ua mov noj li qhov lub me nyuam tsev me me ais nram plawv no rauv taws, rau qhov tias tsev ntaub xwb ces tsis zoo rauv taws, tsam ib ntsis ces txim txais rau cov ntaub no ces ho tau qhov tej ntuj los nag ho ntub yus thiab na. Lawv nyob peb yig ntawm no, cov ntawm no tsis tau pom tias lawv ho coob npaum li cas thiab, rau qhov tias tsam no lawv ib txhia kuj mus hauj lwm tag thiab lawv kuj ho nkaum zoo hauv tsev xwb, lawv kuj tsis tawm tuaj mus rau sab nraum zoov thiab, rau qhov tias cov tsev no los kuj nyob ze kev tsheb tsawv ces tib neeg taug taug kev thiab ces lawv kuj tsis tawm li thiab na. Pem qhov kuv sawv pem no ces nyob rau ntawm txoj kev tsheb thiab, ntsia no rau nrad kuj ze ze thiab. Lawv kuj nyob li ntawm no ntsiag to ntxim li kho siab kawg nkaus thiab na. Ntsia no rau puag tim qhov pom ib qho me ais tid los kuj yog ib lub me nyuam tsev thiab, ib lub me nyuam tsev liaj thiab, tiam sis nyob rau deb deb tid ces kuv yuav tsis coj peb mus saib lawm na. Lub ntawm no yog lub thib yim na. Lawv kuj tuaj nyob ntawm no thiab, nyob tau ntsiag to li no, hauv tsev ziab khaub ncaws pawg lug rau tom tog tsev li ntawm no. Lawv kuj tsis tawm kiag li na, lawv tawm thaum ua noj haus tag ces lawv rov qab tawm mus nqa dej los yog tias txiav taws los ua zaub ua mov noj, ua noj ua haus tag ces lawv nyob ntawm hauv tsev no xwb. Ua tsaug rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus soj qab saib, kuv coj peb ncig los saib Hmoob khiav nkaum COVID-19, vais las Corona na. Cia ob peb hnub tom ntej no seb zoo li cas ntxiv kuv mam li coj peb rov qab mus saib thiab. Yog hais tias zoo lawm no los kuv mam coj rau peb sawv daws tau mus ncig saib tias peb cov Hmoob ua neej nyob zoo li cas lawm ho tsis muaj kab mob lawm ho nyob li cas thiab. Li ntawd na, peb mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.